Lamma, bismillahirrahmanirrahim. Lamma urijat arwahuhum min alamil asbab ila alamil arwah. Aw min alamil mulki ila alamil malakut. Ittasa'at alaina dairatu azzatil ulum. Wa futiha laha makhazinuhu. Sampon erroh orèng-orèng sè ongghuwân Allah Ta'ala. Èpongghâ. Èpongghâ dhâri alam jân-bâjângan, alam jân-bâjângan, alam sè padâ nèka. Iyâ, ila alamil arwah, ila alam roh. Otabâ èpongghâ dhâri alam sè padâ ka alam sè ta' padâ nèka. Dâlem tèmor nèka bâ'na, kabâdâ'ânna. Cem-macemma èlmo bi' Allah Ta'ala èpayobbhâr. Wa futiha laha makhazinul fuhum. Bânnè èbukka' cem-macemma pangartèyan bi' Allah Ta'ala. Sè maksod ghânèka, orèng sè ampon èlahèrraghi kalahèran sè nubuwwah. Otabâ rohanipon molaè bangkit. Nèka otomatis bi' Allah Ta'ala pamèkkèranna èobâ. Èbèrri' pamèkkèran sè luas. Pangaonèngan èpaluas. Èntar la ngartè, ka èsèlèn, Allah Ta'ala èsèlèn. Dâ' èlmo sèlèna bi' Allah Ta'ala. Noro' salanjhângnga ta' pernah ketinggalan. Èlmo sèlèna, bâli kakak. Dhâddhi, orèng-orèng usaha, usaha, usaha. Dhâddhi, napa karo sè pamit? Dhâddhi, napa kalahèran sè nomer dua èlahèrraghi? Dhân nèka sè cè' larang artèna. Coma, masalah kabangkitan karohanian. Otabâ kalahèran sè nomer dua, nèka jhâ' rèpot, rèpot. Malarat, Masa nèka, sabâb tèmon lahèr, kalahèran sè nomer dua, padâ bân taona ko tombu. Tèmon tombu kan parlo perawatan. Napa bhidhâna manossa nèka èlahèrraghi kalahèran sè nomer dua bân sè ta' èlahèrraghi? Jhâu. Manossa sè rabu, lamon kalahèran sè nomer dua ta' èlahèrraghi, nèka odi'na neng alam dhunnya, mangkèn nèka la mangkèn neng akhèrat. Èpadâ'aghi bân rèng buta bân tèngghâl. Dhâddhi, ma' ta' nyaman odi'. Ta' kèra nyaman odi'. Dhâddhi, la buta bân tèngghâl, dhâddhi, ma'. Èbèrri' isyarat ta' bisa, èbhântana ta' bisa. Sè arapa mon ta' kalahèran sè nomer dua ta' èlahèrraghi, nafsona sè bangkit. Nafsu bangkit nèka sapompolè sè arèkan urusan dhunnya sè jhâng-lanjhângnga. Ta' bisa èobâ ghânèka pon, saènganna ghânèka pon. Lakè binè. Mon kalahèran nomer dua ta' èlahèrraghi otabâ rohanina ta' bangkit, pokok dhunnya alur kabbhi, sè arapa. Lah, orèng-orèng sè èlahèrraghi kalahèran sè nomer dua nèka rèpot-rèpot, malarat-malarat. Anapa ma' malarat? Nya'-bânnya'an ènthèngngaghi karo ta' ongghuwân. Ta' andi' pangaterro kaangghuy bhendher apa? Ghi' bâri' la tèdung ngerrok sanèka. Ghi' ta' bisa. Ta' andi' pangaterro kaangghuy bhendher mongghu Allah Ta'ala. Ta' andi' pangaterro sè tèngghi kaangghuy kaodi'ân akhèrat sobbhu. Ghi' ta' bangkit rohani. Tè-matè sanèka. Dâlem sèttong hadis èterrangngaghi. Dhâddhi, bhidhâ. Orèng mon èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', èpadhâghi bân orèng ta' tèngngel. Ta' tèngngel, ta' buta ghânèka. Ini kabidhâ. Laèn nèka ta' bisa èterrangngaghi. Sabâb nèka rassa. Makè èterrangngaghi sèbu kalè ta' kèra ngartè ten masalah nèka. Sè rèng rassa nèka. Kalako ghânèka terro ngartè. Napa kaparlowanna panjhennengngan èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ'? Fungsina napa? Iyâ, kaparlowanna nèka sampèyan odi' neng alam dhunnya èpasenneng bi' Allah Ta'ala. Sè maksod senneng bânnè aghili pèssè. Senneng noro' atoranna Allah Ta'ala. Neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat tamba senneng. Nèka bhidhâna. Sabhâligghâ, manossa nèka mon kalahèran sè nomer duwâ' ta' èlahèrraghi, odi' neng alam dhunnya ta' senneng, lebbi neng akhèrat. Nèka. Dhâddhi, mon terro onèng sampèyan napa sampèyan pon èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ' napa ghi' bellun, tanya'aghi ka sampèyan, jhâ' tanya ka ghulâ. Bâdâ tandhâna, dâ' napa tandhâna? Tandhâ-tandhâna sampèyan segghut ngènga'è kaodi'ân akhèrat. Nèka tandhâ-tandhâ. Pas èparèngè senneng maca shalawat. Èparèngè senneng jâgâ malem. Segghut enga' kaodi'ân akhèrat. Èrèzekkè narèma dhunnya sè tèbâ ka sampèyan. Èrèzekkè kasabbhârân, èrèzekkè narèma atoranna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Lebbi urusan dhunnya, èrèzekkè sabbhâr dâri Pangèran. Ca'-oca'an narèma nèka berrâ'. Narèma sè maksod dhâddhi rèng soghi wajib narèma, wajib sabbhâr. Narèma jhâ' soghi ghi' kodhu narèma. Dhunnya sè bâdâ èsabâ' ka tempat sè èridhoi mongghu Allah Ta'ala. Nèka sè maksod narèma. Dhâddhi rèng mèskèn narèma, narèma mèskènna ètadâ', nèka kajâ. Ta' bisa orèng nèka narèma, ta' bisa sabbhâr, mon kalahèran sè nomer duwâ' ta' èlahèrraghi, ta' kèra bisa, kan. Ta' memenuhi persyaratan. Itu orèng jâ kajâ. Usaha enga' sajhângnga Ghustè Nabbhi. Pola lantaran nèka pas èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ'. Laèn pamèkkèranna pon ta' kèra padâ. Dhâddhi, buwân kaparlowanna orèng mèla èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', senneng ibâdâ. Laènna ghânèka bânnya' butir-butir. Sadhâjâ kasala'anna sampèyan sè bâ' lambâ' èongkap bi' Allah Ta'ala. Èpaddhângaghi kabbhi kasala'an sè bâ' lambâ' sè èkalako. Mon kalahèran sè nomer duwâ' èlahèrraghi. Salaèn kasala'an sè bâ' lambâ' èpaddhângaghi, neng-enneng la tao nangès sampèyan. Èpapaddhâng sala'an bi' Allah Ta'ala. Salaènna èpaddhângaghi kasala'anna sampèyan sè bâ' lambâ'ân, èsèksa mangkèn bi' Allah Ta'ala. Ta' èbâghi neng akhèrat sèksa, neng alam dhunnya. Sèksa tello'an. Macemma sè bhâkal èadhebbhi orèng èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ' nèka. Fitnah, cem-macemma fitnah èpatoron. Cem-macemma kendala, ujian ghulâ èpatoron. Nèka bârnana sèksaan tello' macem. Sè terakhir terbunuh. Nèka. Tapè jhâ' ghun sèksa ngakènè napa? Jhâ' ghun neng alam dhunnya sè bâsa nèka, neng akhèrat sobung napa? Èbâghi sèksa neng akhèrat sajân lanjhâng neng dhunnya kan terbatas. 60, 50, 40 pon marè, abis neng alam dhunnya. Kan ghânèka pon sèksana. Kamu jhâ' kajâ sini. Lah, mon ta' èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', sobung ta' kètè'an odi' neng alam dhunnya ta' ngèdhing berta, jhâ' bâdâ nga' nèka. Ta' ngèdhing. Jadi, torè pongguwân sampèyan. Pongguwân. Malè ta' panyessal, la. Sèrèng èpaddhângaghi kasala'an sè bâ' lambâ'ân. Sampèyan kan lebur, Pak. Iyâ, kajâ lo bhâghus pisan. Ètayangngaghi bi' Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, sèra bhâi manossa saalam dhunnya. Lamon kalahèran sè nomer duwâ' ta' èlahèrraghi, è napas terakhir bhâkal ètayangngaghi sadhâjâ kasala'anna. Anapa? Atobhât ta' bisa pon. È napas terakhir. Nyambhâdhi dâpa' ka ghârungan, paddhâng kabbhi karo. Kasala'an sè bâ' lambâ' paddhângaghi bi' Allah Ta'ala. Kabhâghusân ghi' ghânèka pon. Tapè mangkè paddhângaghi kasala'an, ta' bisa tobhât pon. Ngasèp. Mangasèp, sè nyambhât dâpa' ka ghârungan pon. Roh. Ta' bisa ghi' pon. Lah, nèka pèkkèr. Odi' nè bânnè laènna. Berat hidup nèka. Kèng orèng ta' sadar kan. Kakè ma' sadar, ya bâli katerrangan ghellâ' ka'rowa. Salama ta' bâkit rohani, otabâ kalahèran nomor duwâ' ta' èlahèrraghi, odi' neng alam dhunnya padâ bân rèng buta bân tèngghâl, kan ta' bisa. Ta' nemmo alur odi'. Itu sabâb kaulâ odi' neng alam dhunnya. Terus apa lahèr? Dâri sèttong hadis èterrangaghi, "Inna lillahi rijalan man nadhara laisa anta sa'ida sa'adatan la yasqa ba'daha abada. Hum ahlus sirri wal hal." Nah, dâri sèttong hadis Allah Ta'ala nyabâ' orèng sèttong orèng sè ongghuwân ka Allah Ta'ala. Orèng ghânèka lamon senneng ka orèng ghânèka bhâkal bhâjjhrâ. Èro senneng ka orèng sè ongghuwân, tapè malah sè senneng ka orèng sè ongghuwân nèka ghi. Sabâb sètan nè ngabiyoti sè nyobâ. Mon orèng-orèng sè ongghuwân, pegghel orèng karo katemmo pèsa. Pegghel sapa sebbhâr apa pegghel. Ini kajâ. Dâri mon sè senneng ghânèka bhâkal ontong. Mènta dhibi' ghânèka ka Allah Ta'ala. Tengnga malem, jujur ka Allah Ta'ala. Abdhina Pangèran, pasennengngaghi ka orèng sè èkasennengngè ajunan. Masa ta' bisa mator sanèka? Sok mator sanèka li-wali. Abdhina Pangèran pasennengngaghi ka orèng sè èkasennengngè ajunan. Nèka. Ghânèka mon parèngaghi odi' neng alam dhunnya marè odi' pon. Kabâlikan, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mon ta' èrejekkèn senneng ka orèng sè èkasennengngè Allah Ta'ala, sè rabu ta' tandhâna calaka' itu. Diberi laku ya. Mata dhibi'. Jadi, dhâbuna ulama, orèng nèka mon ta' bâkit rohani. Otabâ kalahèran sè nomer duwâ' ta' èlahèrraghi. Nèka ta' tombu pamèkkèran sè luas. Ta' tombu pamèkkèran kaangghuy mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ta' bisa. Makè la soro. Ta' bisa. Makè la apa lagi rasa alam dhunnya, pokok ta' tombu pamèkkèran kaodi'ân akhèrat, ghun karè apa la. Padâ bân orèng atana ta' bâbu kan ta' èdhâ'âr. Kalau begitu. Itu, jhâ' bâbu nyo'on pertolongan ka Allah Ta'ala, jhâ' bâbu. Bisa waktu manossa nèka tergantung pangaterro, jhâ' ongghuwân pangaterro kaangghuy bhender-bhender jhâ' mangowan. Coma iyâ kor jhâ' ngèra' nonowa. Sè moso jhâ' ngèra' nono, jhâ' makin-makin kèya dâteng. Dâteng kasokan Allah Ta'ala. Sè pentèng pangaterro sè bâdâ neng atè nèka jhâ' paèlang. Pangaterro kaangghuy bhender jhâ' paèlang. Terros. Ayo, bhender ya Allah Ta'ala. Malarat orèng sè mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Itu benar nama, in aradta an yattasi'a alaika ilmul adwat, faqta' anka maddatal awraq. Awraq. Fama dumta muttakilan ala kanzi ghairika la tuhqa ala kanzika abadan. Faqta' anka al-madda. Tuftaqir ila Allah, tafiddu alaikal mawahib min Allah. Ca' Madhurâ. Sampèyan ta' osa bu-èbu odi' neng alam dhunnya. La pas ngadhep ka Allah Ta'ala sè ongghuwân, bhâkal Allah Ta'ala nyèlènè cem-macem pangartèyan ka sampèyan. Dhâddhi kaya Madhurâ. Mimpi tengnga malem, bocah terros. Sè maksod èberri' rassa bi' Allah Ta'ala odi' neng alam dhunnya. Nè bunca. Rassa. الصدقات للفقراء والمساكين. Ca' Madhurâ nèka. Artè secara lahir, sedekah nèka andi' rèng fakir bân rèng miskin. Sedekah, wajib nerima sedekah. Nèka artè secara lahir, artè secara sè jhung dâlemman ollè. Sampèyan mon terro èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, sè aromasa onèng. Aromasa ta' onèng sakalè. Aromasa rajâ kalèro sè jhâng-lanjhângnga. Bhâkal bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Nèka cara. Mungkin bâdâ sè pas aku neng apa, ta' sè bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Duh, jhâ' kok la tao. Ta' lambâ' sè lawan, jhâ' ngoca' sanèka. Sè dhunnya la abâ', aromasa abâ' jhâ' ta' andi' kamampowan. Aromasa abâ' jhâ' bhudhu. Ghânèka salanjhângnga. Arè pangartè Allah Ta'ala. Mungkin bâdâ sè pas aku neng apa, sè teppong apa, ta' èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher sèra apa. Dhâddhi nèka maèlang sèpat ènga'. Ghi jhâlân maèlang, ghi nyo'on partolongan ghi ka Allah Ta'ala. Sèpat aku neng abâ' nèka. Lebbi-lebbi malem Jum'at, kok bânnya' moso. Niyat sè murni sanèka. Ya, monggo. Dhâddhi, kasimpulan odi' neng alam dhunnya nèka. Kasennengngan bi' Allah Ta'ala, ta' osa atanya'aghi neng alam kobhur. Èbâghi mangkèn bisa cocok. Tandhâ-tandhâna orèng nèka bhâkal senneng nèka odi'ân akhèrat, tandhâ-tandhâ alako parèntana Allah Ta'ala. Nèka tandhâ. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, tandhâ-tandhâ calaka' neng akhèrat. Alako parèntana Allah Ta'ala ta' ngèntèng. Tandhâ. Ditorè jâ-kajâ, mangkèn la ta' senneng la kalako. Ibadah nèka sèra bhâi malarat, sè pas langsung senneng. Malarat. Anapa ma' sanèka? Sabâb ibadah nèka awwalla ngèlangaghi ghâdhâ'. Enga' ma' mon ghâdhâ' nèka senneng, kajâ ta' senneng, jâ-kajâ gini. Nyaman mon ghâdhâ'. Akhèr bhâi senneng, jâ la sanèka. Mungkin orèng ma' senneng ibadah jârèya nakal ka' rowa. Ibadah aja ka' sè tèdung. Iyâ, ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi masalah urusan akhèrat. Nèka bâdâ parènta dâri Allah Ta'ala, pokokna ongghuwân. "وجاهدوا في الله حق جهاده." Ongghuwân mon urusan menuju akhèrat, nèka urusan jâ' kala' ya-jiyâ. Mon urusan dhunnya, sobung katerrangan nèng nèka nèng hadis, sobung katerrangan, bân ngapiyaghi nyarè dhunnya, sobung. Sobung. Anapa polana ma' terro kapiyaghi nyarè dhunnya? Nyarè dhunnya nèka kaangghuy omor abâ', masa ta' sadar sampèyan. Kenapa? 50, 40, 60. Kènè kaangghuy dhunnya. Dhâddhi sobung parènta cakang sobung. Mon masalah ibadah, parènta cakang. Kenapa? Kaangghuy ibadah nèka bâri' ghun 1 juta taon, sajâng-lanjhângnga. Kan ta' bisa. Dhâddhi pèkkèr dhâddhi, iyâ, dhunnya ta' ghun kaangghuy saomor abâ'. Bân tadâ' parènta kaangghuy ngabiyaghi urusan dhunnya. Itu ummin kabbhi sobung sè katinggalan mon masalah dhunnya. Kèng mon masalah bhâghus kala ya-jiyâ ta' kèra mèlo ten. Ta' mèlo. Mon masalah kabhâghusân. Kodhu ngabiyaghi ongghu kabhâghusân mon terro mèlo. Urusan dhunnya ta' hubungan bân cakang. Hubungan bân bâgiyân nèka dhunnya. Malarat orèng sè ngartè kaodi'ân akhèrat sè songghuna cè' malarat. Ghi ma' ta' malarat lagi, orèng pèkkèr palos. Apolong bân mattowa, mattowa ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, ta' terproses karohaniyanna, mon ta' malarat. Apolong bân binè, binè ta' terproses kèya karohaniyanna, malarat. Èpar, èpar, sanèka majhâdhi' ponakan, bâlâ tatangghâ tapè sèsè, sanèka kabbhi ta' terproses, malarat dhâddhi, nasa. Sèrèng malarat, ghi' pongguwân ghânèka. Mon pon ongghuwân bhâkal bisa. Nyamana ta' nyamana paksa sanèka. Sanèka cara. Pajhât ngartè torè, jhâ' ngajhi torè. Masalah nèka. Paksa'aghi. Insyaallah ta' abit proses orong. Cepet prosesnya mangkèn nèka. Anapa ma' cepet? Sabâb mangkèn nèka pon bânnya' orèng ta' èjhâb masalah urusan akhèrat. Ya Allah. Dhân bâdâ sè èjhâb cepet, cepet dibukka'a ghânjhârânna. Ya Allah. Nèka bhidhâna akhir zaman. Ya Allah. Kèng mon ta' èjhâb. Sè torè pasegghut mèkkèr kaodi'ân akhèrat mènta kasta. Ongghuwân bânnè co-koco nèka. Malarat mangkèn orèng-orèng sè èjhâb urusan akhèrat malarat. Nah, jârèya mon satèya sanèka. Sèttong hadis terangaghi. "Ma min yaumin illa wa ba'dahu syarrun minhu." Tambâ arè, tambâ arè, karosakan sajân maningkat. Sè maksod, orèng sè ta' lebur ka bhâghus, sajân sakonè', jân dâ' budi nèka. Tojjhuwânna proses kiamat. Kan nèka. Atengngèrè. Sajân sakonè' orèng sè lebur ka bhâghus. Ya Allah. Sajân dâ' budi. Budi sajân bânnya'. Pon sanèka sakadhâr penjelasan. Sè bhender mandhâr manfaat. Sè sala mandhâr ampon. Al-Fatihah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum.